Pun khom vang ana se. Hiti banga hi neh khom so khom kiti te le mihem tam jia. To di iti tiang le na mi um ji lou. Neh khom ti te le mihem ta kitam jia. O in kai lou ho no sa nia ve, ve ho ven kin ko te. No me. Tabu dun hu ka ve vo. Beng he. Lungthim na se a je sang ka he. Ani on na. Hello, welcome back to Someone Who Korea's Day. Thumbnail ham, thumbnail te dikha nisna. Aji 2024 te last day, aro last mukbang na. Bosti te thaka khan apni khan janibo, town te thaka khan to hoile tu nijor la ghor te khabole ase na, apni khan tu bosti te thaki ase. Etu church la kinar te jama kuri kena aji last mukbang, gahori mangso khabole ase de, etu karne hibole na para ase de. Apni khan bi first para last tak sabi koi kena janai di ase, aji to moja hobo de. Someone ke video maribo. Acha. Ka sei banga chu kolpao a jong sei ngai ji na ji chu midang in jong vet ji hin. Tua hai. Nao te ni to ka che tan. Lang ve an te. Hey. Mi neo te ni to ka che tan na tua hai lampi kal doh diu hitai. Ken sa te ni jong ahung hi lai in. Kei ho ka che tauvin. Lo ten la. Hin kap diu hin. Tuna vohsa. Lamsu. Nga ting ve. Cooker, mebel, ipi ipi ham. Mani jong in, insa te jong sung tauvin. Vohsa, vohsa, houin dim kit ta mihem te tuni la kona. Mu e. Da vohsa mukbang koribo aji. Okay, lhung tauvin mihem te ve uvin, hung kijot jing la lhung lang veng ho ka ve uvo. Aise, aise, gahori mangso khabole, aibi, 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 sosta mal, sosta mal. Aji last mukbang, last day, last mukbang. Yate lai ahi. Tuni ajon ni nikho hi jana. Nisa lhahna ka man diu hin. Nikho lhahna na, ti dan din ei pao a sei le phai ta chu. Okay. Hung un, hung un, hung un. Hello. Anoi kam hom sop ha. Ke hung kiss doh doh jing uvin. Tuye, tuye. Hello. Tukum sunga dinga nikho chai ni, nisa lhah ni na, ka man pet hei program tua che jing lai hin. Tua hai house pun phat lai na. Mihem tamin, thanop min. Nom lheh jing e. Tua, sukapi hin, hausapi hin, khosunga tehse ho thilpehna nei hi. Mo hai, hi le gao nang hi jiuva. Tehse jat hi. Nang ve vo pi. Amaho hi ve, ve, ve. Nang se se um jing ve. Mi dam ta. Ahinkho lhingin kumlui toh alhon ta. kumlui mole, alungset banga namtin nomsa chen, hinlai damsung. Hinkho deilai, kahin nau le phat hoi. Hi ana kem lai jitai. Ima jouse kagel le lunghel lou. Ima jouse kagel lunghel lou. Nilhah laiya kei kahung ding hi, ihe tauvin, ahin sei tauvin, avel khat tak kavah sei doh ding ahi. Insung program kisem a chun, tunia ikiman tah ding hi, kisung mo ko. Ipi langa pha asah lam, in vaihom le, ipi pha nau lam, yau sa ki, ina hi, hung man si han. Ni chun, kam phat ni ipi ma am. Ni nau bang ngan si hon in ba, ati le pa, u ten ka ve. Te lama di ngan si so no i bo i ka i ka sei sei te. Cha di ka lom na ka ni. Te banga di mo te ne, amani la la ka ni la ni. Ni ko le, von long hi jat se man ti von long. Chem long long ko i pai pe long ko von long e von pha na von tu. Ken le lam ho long, ken le vit thei ding in drama tabang long ko na tho. Ahi, apet songa di chun, houbung mipi te chun phatchompi uvin tin, tin le kipapi uvin tin, tin le amaho chun Pathen vahchoi thangvahna jat na nei ni chu, kilom mo pon te pet ni. Ahin tuhin, Christian ihi nau hi, Christianity hi century i galkai tau hi. Tin le eiho khojol seh seh a kum 50 le kum 9 chu i cheu ahi ta. Hihen tuni hin hiti ho chu akigel pon. Thil chom jep khat na hi i ga valut dingin akigel in ahi. Tin le tuni nikho hi nisa lhahna, kum lui lhahna iti. Ahin nisa jong abang ahin, kum jong abang ahi. Ahin kum lui melchihna thei ding tunin alim soh, agong soh, imacha hi mu thei aumpoi. Kum lui ahi tah a het thei ding chu imacha hi mu thei aumpoi. Adap asat jong kibang jingin, nikho achom asao jong kibang jingin. Hijongle, phat se dungjuiya, phat kisem toh dungjuiya hi. Tuni Ollapa tarik 31 hi, nisim 31 hi. Kum jona pen a inei uva, ina chepiu chu, ahi jal a chu. Tuna hi kum lui iti thei bou ahi. Pathen thilsem in kum chu alui athah jong asem pon, abang ahi jing jing, nikho jong athah alui akhen deh poi. Ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Ahin masang Jesu Christa khang masang BC khang a chun calendar jong hi ana mang nau. Ana mang uvin amaho man chu tu ati in khang thah AD khang ahin athah ahin khelpi. Mipi ho chu tampi sei ding jong le sei dau. Hiche calendar dungjuiya chu tuni hi kum lui itiu ahi. Ahin joh a kasei bang chun kum lui ahi tia ga melchih theina, ga bei thei chu imacha lim le mel apu poi. Ahin, phat hi hung che jep hen lang le February kichai March, April lang keng hile hui min dan hung kikhel in tin. Ipi pi hung kikhel in tin, hampa lung hung ho le hung mi in tin. Ijeh inem itile, hiche khu ga vet don in chu kum thah kiti le kilom le kilom lou. Hui chu le mihem te in khu che dihna dinga chu, vannoi pumpi a i chepi calendar dungjuiya tuni kum lui tia i man u ahi. Ijeh inem hitabang jong mang thei a Pathen in damna eipeh jeh un jong Pathen kathangvah in ahi. Tunin tamtah sei ding jong chu ken kahepon. Tun kum lui i lhauvin, in jo jong la i sauvin, kum lui lhangaina in i lhiu jong alung in, lasa mo an jong um, taomon jong i um khom a um in, i lhangai choi choi jeng uvin. Ipi jeh ham ti hi tunin i sei chai thei pon ti hi jong le. Hiti ho jouse chung uma ahilou le, hiti ho jouse ga kai bok ding chun Bible chang khat hi kahin chang in chu kahin simtuh ta ding ahi. Isaiah bung 43 chang 18 la hin sim inge. Ahivangin Pakai in aseiyin, thusim luisan kingaida uvin. Thil sohsa chu lungmonpi da uvin. Pathen a thu simdoh bonchau lunggil a phatthei eiboh peh. Hijeh chun tua Bible chang kahin sim chun thil sohsa ho chu ilunggimpi lou ding, imonpi lou ding, ilhangai lou ding ti thu chu isimdoh uve. Ahin mihem hina chun lhangai lou thei aumpoi. Aphachacha ahilouleh lunghel um tahtah, nom tah a hinkho iman khom lai vang chu ga kigeldoh ji. Hijeh in lunghel lou thei ti hipoi. Hijongle tuna hi kum lui thu iga gel khom a ding uva hi thusim neocha cha ni le thum iga sei u ding. Amasapen in Matthew bung sunga kum 12 a thi longa umnu thusim a kon ga pan u te. Ama khu kum 12 thi longa dammo a um khu. Ama tilouva jong hiche khanga chu dammo veise, amelse jep ho sese chu potdoh louva insunga hi ana koi tup jiu ahi. Tulai pao in kisei le quarantine a um diu ahi. Hijeh in ama khu anamset ding ho le amelset ding ho khu ga gel patep leu hen, ama ding jong hun thoh hah lheh. Ana thoh leng na chunga khun hitabang amelset ho jong hun thoh tha peh in tin, ama hinkho khu ol nop mo khu. Ahinla aman hitabang amelse, namse khu jachat le hila, jachat itabang jong le thoh ngap cha a, Jesu Christa chu apot mong cha jong le katham kha le kadam jeng ding ti atahsan jal chun ama chu anatna a kon in akipatdoh in mipi lah a chun aphet aphet in Pakai Jesu pon mong chu aga tham in, atham chun ama chu adam hel tai kiti. Tuni nikhon jong ilah uva hin kaga seidoh nom chu, thengtah a ga sei ding, kei kahin nang o ni, ikhosung le ihoubung sung uva hin quarantine a um hi ikum cheh cheh jeng uve ti hi kamudoh doh le kaga seidoh nom ahi. Ngaise pou tin, ihin dan ho hi vena ahile, hiche thilong numeinu banga dammo a jachat a potdoh ngam hela um a sopi tamtah i um ho hi tuna hi ga geldoh ding kadei in. Ken amaho chengin jong, eihon jong hitabang hinkho hi igeldoh ding uva hi, tu phat na hi kahin seidoh nom ahi. Hijeh in aman ja le, jachat le, jum le ja don louva, adam ding adei jal a, ahung kalson jeng thei pa chun, lungthim hi themkhat ga gel thei leu hen, tuna kum lui iman lona hi, themcha khat cha hi phatchompi thei diu ham ti chu, kaga seidoh hin. Aban kit in, Jonah hinkho hi ga ve kit in, Jonah jong hi Pakai Pathen angansena in kilep mang tei uvin. Hitabanga, injo a kasei chu thu chom jep ahitan, tua Jonah hinkho hi vet kit na ahile, Pakai Pathen in angansena chu anom pon. Pakai Pathen chu dalhah tei a, kisel mang tei a tia ajamna Spain gam a achena a chu, konga atouna a chu, konga chu ipi thilsoh tam ti ibonchauva ina hetsa u ahi. Ama jeh in hiche konga chun genthei hahsa tampi kong sunga tou ho chun athoh uve, huipi, huipi akithoh in. Hiche phat chun, miho jouse chun kong chu ajan khaidomna ding ti gelnan, thil lili ho jouse chu ana pailha u. Ahinla apha deh poi. Ajo jo nan ama chu amudoh phat uva, adoh a le kei jeh ahi atin, aman asuhkhel u chu, mipi kong sunga um ho lah a chun confess akibol in. Ache kibol keu hilouvin, kahinkho geiya jong hin, alungthim a chu, kithi le, Pathen a kon chun kisel mang thei nang, kithi jeng le kisel mang dam ti lungput nei pum chun, aman jong twipi lah a chun nei le lut tauvin tin, ahinkho jong chu sacrifice akibol in. Hiche phat chun ama jong twikhanglen a chun ale. Twikhanglen a ale lut vang chun, chang chun Pathen ana um nalai jin ama chu athi deh poi. Ama vang Pathen in avil jingin, aumpi jingin, ama vang iti jongle jam manga kisel ma athah tei ding chu alungthim chu ahi jing ding. Ahinla Pathen in ama chu ahing hoi nalai in ngapi avamset. Ngapi oi sunga chun kisihna thei phat khat chu Pathen in apet, ama jong akisihna ahile, hiche a kon chun huhdoh in aumin, vaokam a chun ngapi in ahung doh deh ti thu chu ihe uve. Itobanga tuni nikho a jong chu ijemtia, injo a ihin sei nu banga chu, Jachat jum le jadon ihel a, dam ding idei a, Jesu Christa chu nei ding gotna le chonsetna isuhkhelna jouse jachat um hih dem. Ahivang hiche ho jouse puma chu Pakai Jesu Christa chu ibel uva, aman jong apon nung a katham kha a adam banga hiche hon jong Jesu Christa chu ibel uva ahin, idam diu ti pa hi ibonchauva itahsan diuva jong hi kadei ahi. Tah jong itahsan sau ahi. Amavang Jonah banga chu kisem mang teitei ding jong ichan dia hahsa thei am. Jachat lheh jongle numeinu chun abetbet in hinna akimun adam theng tai. Amavang Jonah chun kiseldoh tei ding agot u lam chun genthei nasatah atu e. Hitobanga jong hi ikilep sot uva, idon vah uva, ihinkho uva, abanga iche jing ule, icha mo hel gei uva hi Pathen in eivil nalai. Chuni teng chu nom isah lou ding, nom kisa ponte ti hi kaseidoh nom ahi. Tua tibukin ma damsel a ium pet uva, lung chu ihei thei lou le, idammo teng, ichamo teng, ikhut ikeng adei nung teng, ipi ham khat ahi lou nung teng chule, hahsatah a chu kisihna pha inei diu pa, eiho dinga hahsatah hung hin kati pa hi kaga seidoh tha ahi e. Tengle ga sei jamkai be ding chun, nu le pa, adeh apa ten igel ding chu, i inchen nauva hi sum le pai lhahsam jeh ham, neh le don lhahsam jeh ham, ahiloule inchen lhahsamna thil chom chom a kilungtoh louna, insung khat ti jongle kilungtoh lou a ichen nau, insung vaichatna ho hi mipa a kon ahi ti Jonah thusim a kon ahi. Kong sunga thil jouse asetna, thil jouse apai uva, koi jeh ham tile Jonah jeh ahin. Jonah chu chan geiya sacrifice akibol phatna aphat banga tunin mipa ten igel ding chu, inchen hi na ahile alhasam cheh cheh jengin, koi koi ihiuvin atamjo hi. Hiti ho mipa hon ikigeldoh diuva kadei chu, mopohna lenpen jing sunga mipan ikipoh jeh in, gentheina, lengvaina, hahsatna ho tin cheng hi insunga mipa keima mopohna hita, imopoh nau lou ikigeldoh tha diuva kadei ahi. Tukum sunga, kum bula pat, tuni gei ajon chan gei damsel a, mu thei tah jeh uva, kipa thu seina le taona man hoi, man peh nu hin. Mess langa mopo ho. Vohsa bol ho hi ve, vohsa un ho. Nanga mebel me ko veo hite, hung kau va ho. Bani, vohsa. Ka ve sa wing e. Vohsa po. Tuni si jep du he. Last mukbang. Tukum a dinga a. Taona mang chai tauve na. Taona man chai la, bel doma hung leng jing tauve vo. Mul kidu tai. Bel doma hung kit tauve. Get ko. Bel doma hung kit tauve. Kin ko te. Mi ra in ko te bu. Hin jo nun, hin jo nun. Bel doma. La hung mul pai na, hung kile pai jeng ho, agan thei dan dan. Ase jang mang kai le. Mipi te ve ve. Vohsa po doma hung tauve. Da vohsa po mukbang. Hung ve, hung ve. Tua ni akhom so khom kin nei du tan. Kinong ko kithu lou ya, kiang ko kila lou ya, ni kichang dan mo sen. Kisot sai thei ta pu ve, na sa mong mong ve. No me. Kipun khom vang ana se. Hiti banga hi ni akhom so khom kiti te le mi tam jia. To di iti tiang le na mi um ji lou. Ni akhom ti te mi ta kitam jia. O in kai lou no sa nia ve, ve ve kin ko te. No me ko. Khom so khom kini deu tai na. Amaho last bus gei pe nu hiti. Mebel ni, one family two mebel va. Ani pan gam te. Agan thei dan dan ve vo. Mi bu ni ka mong thanum ahi poi na. Check your family. Okay, kha ka kam nge. Astem. Chi lembu, chi vohsa, tua kin ni du hin kin hin kap diu. Mi tam tam tua hin kap vang na jim poi jong le, hin kap nge. Sa le. Ha nge o. Tong lang vai tong. Hey, in sa te lang na kap pan nge. neo in. Tu hi jong le na. Last mukbang. Village mukbang. Mister Jack. Ani ona. Phat lam nga he. Ani hano. Ani hano. Ani hano, ani hano. A hoi va le. Ani avo. Last mukbang. Family last mukbang. Kikuma dia ajo na. Last second chu. Hei, bu tu kuma dinga kati. Tu kuma dinga na. Tu kuma dinga last. Kum kit nga di bo ta. Hani abo. Nia ve, nia ve. Donun. Kichu lou di ol a nia bo. Ata ve, ol ni ave. Ma ha dio. Hani ave, hani ave. Last mukbang. Hei lang veo. Hani to boy. Kai hani o. Du nai mo. Lunggel ima sei din ne. Jong kisei dai mo, thim ve mi hun ho. Aji jang um lou na. Aji jang um lou. Kin la ti phat. Hani abo, hani abo. Koima nou hi ve tau. Ya. Bu ni pen hi ani tip chet na na noi kam hom so hin. Adu thei dan dan ba za za ai. Mihem tam tam i kiong i kap chai di ta. Aning langa ho. Lampi lei gi langa kigol jing ho. Oh, ni bini. Ya na pan han. Amut. Ma ho ki ho veng lang ho. Hani uvin, hani uvin. Duam boy. Na, tani ho ta. Hey. Sa saval jing va va. Atam dan dan chu iti jong kikap chai thei ta. Kap che. Kap mi, ani, ani. Che lo ko me boy. Ki che na di. Ni bai hani ona. Na kong niang lom lom e. Hani vo. Eo ve ha ha. Ga ni ven. Tu kuma zona. Zo a zona na noi kam hom son. Hani ono hep le. Toi thu gop, toi thu thao a. Amo me be. Mo vo sa po. As, na sa mo mo thao hoi a. Kinot jing thao. Kihot ya. Hei, an tui thu. Tui thu kang se a tui. Davo sa. Davo sa. Davo sa. Ni tong ni tu. Davo. Ka bol ding. Oh. Khu ke, mui khu ke tung e. Sanpa ten me lo de. Sanpa, sanpa ten me de. Na chao ne sa di do. Ani tao. Yo pen min bau tam bol. Ma. Mu bang so tia ka be ven. Amin to sei da le. Ma. Ku ki mong mong ba na. Tu na. Na noi kam hom so a khu sunga hung in. Ama family lai he. Chu a chapa hin neo pa. La sa tai. Pathang. Nti lang nan gei kita na. Hani avin. Last mukbang. Ano kai te. A kai te. Du vai mo. Mino. Du ai. Sa sai jo. Sai sa sa jing uve. Hoi, nang da ne lo, o, mi niau. Tua hi. Noi lang ko kap inge. Chomkhat. Tong kikap, tong kichai a. Nga ko na ga pan su in kiting. Ya, chi ko na. Alo, nang ta ari phone kito hin ve to. Niau pa. Hei. Nang ve ti, du nai mo. Ka bo kiti. Atu bo pu na tu pesa kita. Ana sa ma ma. Hani ona nang khang ding. Emi go, tuni ma birthday he. Hane tao, hane tao. Ho sa po. Tui e. India sia tui e. India sia tui e, tui moi ti ding phat um lo. Hau. Duai. Hei. A cha bei ta na. Pa pau. Am tin ya, i khanu sa lo. Hani wen. Lang Thangte family, mi li. Last mukbang tu kuma dinga. Davo sa po mukbang. Tu e, tu e. As, tabu dun hu ka ve bo. Beng he. Lungthim na se a je sang ka he. Mui jeng e, mui la la jeng. Du, a du thei lang gia kikul jing ve. Ani ta. As ni tai di di tau hoi lang a hon. Ani tai di di um gam tau hele hei ha. Nga. Ngai. Ilke. Ni tai gam to hei. Kani ti. Hoi mon. Nga golang le no golang. Ang golang di ho. Ai sa, buffer day ho. Ka jol te family. Ani vo. O jol du nai mo. Hei. Ani ona. Ipi nang khang lo ding. Hani nen. Mihem tam behseh kikap chap hi lai. Lang sisi khu um lai. Sa kikap chai le bu va kham du ta. Chicken. Oh, chicken. Hey. Hala, ni loi, ni loi ta. Phe khat, ni ta. Sa va le. Ai, khau. A phe ni ket tang, a thau ni ket no. Ni va le ngai. Ngolhang len do, manchep khului a kona hung hin. Ma hani o pu. Agam tau hai ma ho. Buni gang ho hai va agam va ta hai. Bu se ve ang kikap chop ning hai. Hani vo na. Na vo hai. Anjang tan jep bang ha. Anjang tan jep da. Da Maljin pu. Maljin pu chu bal men esa du chu. Siku halan. Sa wa gem. Sa wa le. Kalai, kalai, hani o, hani o. Katena wa kit ta sala. Thu be loi ta wa. Tu nai mo pi. Lunghel me na, tu kuma dinga chai na. Na noi kam ham son. Oh, family. Khu khu. Kong banga tuna jia ve kang. Da dai. Seller. Duai. Hani ona. Phat lam nga he. Gam sunga jong ni a jing ha ve. Ma bu ni ho. Khai, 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 bu no lai ta. Nasa ba, galang o. Gothanglen ho. Lampu. Duai. Ngo se de. Lo, lo, lo. Kong lo so ngai ta, ngai ta. Wah, papar um lai ha, wow, lo teng kong ne de. Lo teng papar kha bo. Ka kap tai ta. Nga ho. Last mukbang. Ve tau, ve tau, ve tau. Phat lam ngai lou. An kam tam mukbang bol ma. Mukbang. Ka jep te. Bu se ve ba an kam ta jep go de. Jep. Ne tau, ne tau. Ne tau. Am nyau. Hei, duai ma. Ne loi chang. Heng ma. Ane wo pi. A phe ka heng ta ka nen la. A bu ka nen la phe ka heng ta. Ne loi ta. A phe ka heng ta. A bu ne heng chai na ka ti ni te ve ka ti. Ne but ngai che hin kho mi so. Ka te, ki kap chai la lang wa tau chi ko tau. Na samo na ve. Malsom te family. Ani hono. Va ki tau. Va ji tau kin in bon kin lo lai na va ji nong ho va. Okay, tu sun na na hin kap chai na. Tu la meng ko lang ho. Tua kin kin ni de. Na noi ka bom kin sorry. Sim. Nan va ta. Nga sumai lang ve na. Okay, pi le. Tukum a dinga zone pen. Vohsa nehna na noi ka mam soni. Tua kin ve tang kite. Kimuto kit ka se tam selem chi oten bon cha bye bye. Kum thah ti kimuto tau de. Tukum a dinga na noi ka mam sona zone pen he. Lol hom. Lembu. Tui me khum te bo. Zone ga se ni bo a gel bi be se mu. Ang ke pen na ni. Tui, tui. Athin. Athin ati uve. Kimo di he. Ayong lo. Lo lo ing kate.